Senana Guzmão acompanha a Rússia empresário Timo Juan Afonso Keis Xavier, apoio necessidades básicas da comunidade Atos Tolo e Suco Ailok, posto administrativo Cristo Rei, município de Ili, líder nacional Nen Coraza Timo Ronhoto, Nune Bele Faetutan, Sassan Nebe Ia, ba comunidade Nebe Sofre, ba Aihan. Ia domingo ne, comunidade aldeia Hat, composto Rossi aldeia Ketutu, Mariboro, Kulau, no aldeia Karaumaten, ho entusiasmo, simu presença Rossi líder nacional, Kairala Sanano Guzmão, acompanhado Rossi Timoruan, Kei Xavier, Ia Serni Helikfaten. Presença liderança nacional ne, atu focorazem pa povo sira, no ne, continua aguenta, situação railaran, Nebe nação enfrenta Liliu ba ameaça Covid sanu resencia. Comunidade Sira sente que solo tamba considerado apoio Nebe oferece importante tebes a Tuhakman. Sofrimento Nebe Sira enfrenta. Oi Loron, domingo. Ami chuko ilok kitutu contente tebes pa abonana. Oi Loron, domingo. Mai hamrege ami chuko kitutu ami contente hohak solo. Mai be ami ho triste ba Corona idane amesi tur hotristi bahamlaha no amnuan sirala sai heliur lorong kala nam turi heuma. Maybe ami sukue lok morisi arai ke morisi alepo ohin lorong to krisis amlalao ambuka hambela heta. Maybe am lori sa samba he mercado amlepo toka bas todok pe fulin bela fuli. Ne tur ne makohin lorong Ami tur ho tristi ho hanoi na posana na mai hanese ne. Ami kuntenti ho hak solok. Ne hau sinti han sane hau la bele atu nega ida tu nega ida. Ami povo ki ekne ami hing ham ne fati. Mai bele afu anida. Iha lete hatun ma ami den ami hing ele dit corona sibidu e corona sabada ne. Ida ne hau e ma fer kaula tene saida ma corona. Haruka ami nuan lori leba modo ba. Ami la bela sai ba la o hotu sula lorong kalan ami ne karantina ma ami ne kanta deru dit ma ami sinti na ami ne aman arreok tu na yang sana ami kontenti te tebes ami gosta te tebes tiba tiba ne tu na ami ne let ami fo akredes bot bani sorta na ami ne aman mai tu na ami ne let ami kontenti simu akredes bot Sanana Guzmão, uso da comunidade, a tu labela areba quantidade de apoio, mas bem, a tu considera anessa um valor humano. Líder nacional Lemos agradece a Kei Xavier, nebe ia iniciativa, a cara contribui, por ir a menos sofrimento comunidade nian. A minha mãe é a companhia mão que de bebê, o iritaria a nos ajuda a malinha, lua, para lua que bebe esmaga. Okay. Parte autoridade Rusi Aldeia Hat agradece o apoio que oferece Rusi, líder carismático Kairala Sanano Guzmão, Hockey Xavier. Terima kasih. Ex-presidente República, né? Na fatin desafia a comunidade. Ato continua hakmate, origem decisão governo. Conabá, apoio nebe planeia ona. Enquanto necessidades básicas nebe oferece, José Kairala Sanano Guzmão. Ho Timoruan Kei Xavier nebe nudar nain ba companhia Bedford ho total ba aldeia Ketutu hamotuk fos atu sida tunulu sakas Mariboro fos hitunulu sakas Kulau lima nulu sakas no Karaumaten lima nulu sakas alende fos nomina Sanana Guzmão ofrecemos ikan fresku ba inan faluksira inclui haham balun ba labarik sira Mariano da Costa Zuli de Zuz RTTL